Halo John, jadi hari ini kita mau nangkap uak-uak. Tadi pas kebetulan sampai di lokasi, motor kita ini habis minyak John. Jadi kita lanjut saja untuk pemasangan jaringnya John. Kita menuju ini jalannya di sekitar Tokman, sungai tempat warga di sini. Lokasinya lokasi persawahan. Ada suaranya juga. Di situ ramai juga. Sana sudah ada suaranya juga, suara ruak-ruakan. Jadi kita coba pasang di mana ya. Oke John, saksikan terus videonya John. Yang sudah kita pasang ini dapat dua siaga, jadi posisi ruak-ruaknya di sini, di hutan sini. Jadi saksikan terus videonya, bagaimana hasilnya. Kita saksikan terus videonya. Play by USB drive.